नुपा मचा चही 19 लोम खक्ता ngairibani honaba kanjai apokpa apokpina nongna hontoklamlaba matungda naitom taba punsi amada hingjarakpa punsi oirami yed oi tungmang mapa mari mama mari ni haiduna mahakidama kanasu leiramde yumdon pok oina leiba yum asida mahaka subnagi chahi ahum mari khakta ngairiba hui amaga khaksinatana nupa macha asina lupa phangnabani haiduna khulesida khaknatana thangnaba khulda 10 sen phangnanaba yamna wana hona jarami asimadi haiduna thabak amata mahak chilau thiramde adubu mahakna honaribagi matik mahak bukdaw yadaba misu ani suna leiramde thabak anawba mamayoknabada tha phana mafam aduda leiba phanglamde thabak kaya kaya changluraba matungda mai tung handana honadaba yade khanduna makhogi khulgi ningthaugi na manai achanbani haiba amana sinbiduna konung aduda leikol senabaki thabak ama phangnami mahakna thabak asibu phangjabada asuki matik harau jarami numit kharanidi leikol senabagi thabak adu leptana chali seksina honajai asoiba yawba yade khanna mit kalap ama ushindana numitna chaitharaktriba phawba konung aduda leiduna leikol adubu senaduna lenjarami nongmagi numit amani ningthamthagi matam oibana ayuktu yamna inglammi ngarang ahingdagi masasi khara nungaite haiduna hanadagi kitang thenglap konungda thabak chatke haina thoglakpani magi hui adu hanaga manadaba mawongda khonglakpadu masu kuina hui asiga leminaraklabanina hui asina mangonda ulakpa mawong matawadu kharadi khanglibani magi hui sina asumna khonglabadi mangonda afaba paw natraga phattaba paw daw yadaba hek hek thokali adubu magi di mathawni huntokpa yararoi chattaba yararoi khanduna hui aduda amuktang nanthabiramlaga konung tamna laklami konung lakpagi lambidani lambigi nakan nakanda thabak tawduna leiriba miyoi kharana hainabadu mana taraklami ningthaugi konungda leiba uchek singdo loina siduna leiramle haribasibu karam tawriba jano iye kamdongna tawrini haike khangdene lei singdusu loina yanthatuna leiramle haini konungda singe lei langbudusu ngasini hairi leikol senaba singadubu kadawraga leiba jano onthokpanida ningthongna jairakpigi hairanido sanariba wari kharatu tabada masadu pakhatpana leita jaramde mana cheksindabana thoklibra haina khanjai hanadagi thanglamba khongthang adu kangkhattuna konung tamna laklami ngasidi konungdu hanaga iman manaramdre ningthaugi manai sing adu leikol changpham aduda loina chaithoktuna leirami madu ubadagi hana pakhatlambadagi amuka hena pakhatkre mana changi tawbaga ningthaugi manai amana haireklami leikol sida changjringaida achanba hana unabiko masaidagi ngaiduna leiribani masadu pakhattuna ningthaugi achanba manai adubu unaba changlaklami numit asuk thenglaba kansida kanana konung kabagi ayababi ngarang numit leiringaidagi aina paujol pirambani ngasi ayuk ayhak khara thengakani isase khara nungaite haiduna leikol asidagi leising ase heklaga konungda singe lei langdoribani leising ase leitrabanina hoji karam tawdori adumadi khangsadabani ai tasengna ithau haibasidi ithauni nangna isangamde haiba waduna ngasi konung asida yamna sokhalle nang khangdabra ningthongna asaw pare chanba tabani aiso nakhoigumani khanglibani awa ana leita laira pumnama adubu iningthodi adunate mahakna leikol senabasing jairakpini hairakpada nakhoi kari haigadori konungda singe leirang katgadori base hojik nang leising adu thiraga purapa ngamgadoribra ai adumadi ngamjararoi mahaki iting tingna hairakpa wa aduda khara phatharamba achanbadu asawba saklon olaktuna manai singda nupa asi puthokro haina yathang piraklami nupa machani I khenkalakpa matam oibagi mina mathak thongna wa ngangba asi mahak pamjaramde adubu mathak thongbana nganglakpa oibagi yawa amata chingoinaramda konungdagi thoklaktuna mayum makai tamna laklami ngasi suhanagum thoklare konung asida aroiba sinpham oigi haina honajakiba ado mahaki khitang asoiba amana sinpham asidagi tokpa tare ningthona chimba lan thokdragasu mahakna adum khangjare thabak asi makha chathaba yararoi haiba
ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯍꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯏꯁꯣꯏꯗ ꯁꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯈꯣꯡꯂꯛꯄꯗꯣ ꯗꯥꯎ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯅꯔꯣꯜ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯅꯨ ꯑꯗꯥ ꯆꯠꯈꯤꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯁꯨ ꯐꯒꯗꯕ꯫ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯔꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ꯫ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯥꯔꯟ ꯆꯟꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡꯁꯨ ꯉꯥꯡꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯇꯥꯛꯄꯤꯅꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯏꯊꯛ ꯊꯣꯡꯕꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯔ ꯃꯆꯥ, ꯂꯝꯖꯥ ꯁꯔꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯦꯡꯂꯦ꯫ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯃꯨꯛ ꯇꯧꯅꯤ ꯃꯊꯪꯅ? ꯁꯤꯗ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯤꯔꯦ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯨꯕ? ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯖꯕ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯡꯃꯗꯨꯃ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯃꯪꯗ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕꯗꯤ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯐꯪꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯕꯛ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯕꯛ ꯄꯤꯅꯤꯡꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯔꯥ ꯅꯣꯡꯈꯟꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯊꯤꯔꯤꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯃꯔꯣꯜ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯍꯨꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯇꯨꯡꯁꯤꯟꯖꯔꯛꯄ ꯇꯔꯥꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯄꯥꯠꯇ, ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯁꯪꯕ꯭ꯔꯦꯟ ꯍꯨꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯠ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯁꯪꯕ꯭ꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯨꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯧꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯉꯥ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯝ ꯀꯟꯕ ꯃꯔꯤꯡꯖꯦꯜ ꯈꯥꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯟꯈꯤꯕ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯍꯤꯔꯝ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯂꯦꯝꯅ ꯇꯣꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯎꯖꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯃꯤ ꯂꯥꯏ ꯀꯤꯒꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯇꯩ ꯊꯕꯛꯀꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯁꯪꯕ꯭ꯔꯦꯟ ꯂꯪꯕ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ 3ꯂꯛꯇꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯨꯜꯂꯝꯗꯦ꯫ 3ꯂꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯠ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯉꯥ ꯐꯥꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯄ ꯂꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯌꯣꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯣꯝꯗꯨꯅ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯪꯕ꯭ꯔꯦꯟ ꯍꯨꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯪꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯉꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯍꯨꯟꯕꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯝꯗꯦ, ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯁꯨꯕ ꯍꯨꯟꯕꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯍꯨꯟꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯟꯗꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯥꯞꯅ ꯉꯥ ꯐꯥꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯍꯨꯜꯂꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯥꯖꯕ ꯈꯤꯇꯪꯗꯤ ꯋꯥꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯪꯕ꯭ꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯍꯨꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯉꯥꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯨꯟꯕ ꯄꯥꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯪꯕ꯭ꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯨꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯄꯗꯨ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯋꯥ ꯁꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯈꯨꯟꯗ ꯍꯟꯅꯅꯕ ꯑꯍꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯊꯥꯡꯇꯣꯛꯂꯛꯄ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯍꯨꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯈꯟꯖꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯟꯖꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯨꯏꯁꯤꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯈꯣꯡꯕꯁꯤ ꯑꯐꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯪꯕ꯭ꯔꯦꯟ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯤꯇꯪ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯊꯩꯖꯔꯝꯂꯒ ꯃꯔꯤꯔꯛ ꯁꯨꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯪꯕ꯭ꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯍꯨꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯁꯨ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯪꯕ꯭ꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯈꯠꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯁꯨ ꯃꯥꯟꯗꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯪꯕ꯭ꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯊꯝꯕꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯆꯐꯨ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯂꯨꯏ꯫ ꯃꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯄꯒ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯣꯏ ꯇꯧꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯀꯣꯛꯇꯒꯤꯅ ꯇꯣꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯟꯈꯠꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, 'ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯆꯐꯨ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ?'
Hingchaba aduna makhol hauna noklaga haireklami. Ngasidi aigi numit oiri. Chahi chahum chupa. Ising manungda lairakpase. Kana amana aibu kanbiba lakidrabani. Adubu ngasidi aigi matam yaurakle. Hingchaba adugi mataw adu ubada mahak tawfam ama khanglamde. Khanba yaba khallaga hingchaba aduda wa hangba hawraklami. Hingchaba aduso nahan makhai pendana lairamba mayam adu loina khudaksida haidorakle. Ngalingai matamgi khul amaga yanadaba matamni. Laipak ani ase amana amabu lawshinaba hotnabada ningthongna mangjal thaduna manai masen singda lan tanaba silami. Hingchaba asigi khul asina thangnabada lairiba khul asibu lawshinaba hotnabada sabaw lonbaw numit khudingi paujelami. Adubo hingchaba ase ningthaw oijarabaso ka hena pangi. Mahaki manai masen haiba waduta mahakna lawrami. Afabana karino phattabana karino haibado anirak thokna khanthade. Lana mahawbase araiba nate haiba khangi. Adubu mahakna mayol lamgi khul asibu lawshinba pamba henmanbadagi lan thengnarurabada mai paktabagi chairak phangladuna chapu asida hapchilaklaga turel asida thathakhibani. Asukuibase mahakbu kanba lakadra khana ngairakpani. Mabu kanbiba mi aduda apamba sanalupa lanthum pigani haina khanjarambani. Adubu chahi chahum chupa lairakpa asida taibung miyoiba amatana mahakki khongul liraktaba asida asaw pare chankiduna matung tarakpa mahakki punsida mahakbu kanba lakpa mi adubu hatkani thawai lawgani haiduna mahakna khankibani. Hingchaba adugi arona thublaita haidorakliba wa mawong mataw adu ubada mahakna kharadi khangle. Hingchaba asi khara panglabasu araibadi oiraroi haiba. Aduna mikup khara khantharaba matungda mahakna hingchaba aduda amuka hairaklami. Nangna ngangliba wado ai thajaba ngamde. Aduna mataw karamna nahakna chapu asida changduna lairibano haibado utlu aigi mangsida. Hingchaba aduna karamna chapu manung asida lairakpano haibado changduna taklami. Chapu manung aduda changkhibaga nupa aduna makhum adu sat khumjinkhirami aduga hairai. Nathwaidubusu kanbiraga aibu thawai lawgani haibasai. Chahi chahum khakta nate. Sidagi hena ising manung asida laibo ayo. Kanana nangbu khanbiba lakadawri. Ase haramnaga charkiga tawbada hingchaba aduna chapu manungdagi hairai. Ai soikre. Ayol arang ngaknase. Aibu chapu manung asidagi lawthokpiyo. Ai nangna piyo haibadu pizage. Aina ngamdaba lairoi. Chapu makhum ase khaktane masida hangtokpiramo. Ai hana dawna amutang lehenbiyo. Hingchaba aduna hanjin hairaba matungda phare adudi aina leinanaba sangai amaga aina chahi chupa chabada loiroidaba lanthum ai pami. Nang mase aingonda piba ngamgadra. Nangna masi ngamgani hairabadi ai nangbu thadoki. Natrabadi ai chapu makhum mase hangtokloi. Ngamgani. Ai chapu sidagidi thadokpiramo. Apangba hingchaba oibana nupa aduna hairiba pumnamak mahakna pirami. Mahakpu kanbirakpa asina mahakidi khwaidagi haraujaba oirami. Asam tawna mahak hui aduga punna nungaina leiba hawraklami. Adubu piklingaidagi hawna suba nomba kanba miyoi oirakpadina yumda tumina leishinbado hainadraduna hui adu puraga umangda sa tanba chatpa hawraklami. Numidang wairam ama hui aduga punna umangda lakpada lamhui hui khongbagi makhol ama tarakpaduda khonghai thuna chatuna yengi. Huidu hek ubaga laimaida thamliba ta adu paikhatuna langbaduda hui adu laimaida ona thoina chaina khangduna khongba hawraklami. Laimaida ta aduna leiriba hui adugi manakta chensilubada nakandagi masama upharaba nupa ama laktuna lawraklami. Lawrakliba khonjal adu tabada khangle. Madudi nupa adu hui adugi mapuni haiba. Mikup kharagi matungda huiduso aroiba nungsa sor holamduna tumi laikre. Madu ubada huidugi mapu adudi saunningbana masado phathajaramde. Mahakna fandakana hui adubu halubagi lanjare hairabaso nupa aduna ngakpiramde. Sikiba huidugi mahut mana ngamloidaba posagama piyo hairaklami natrabadi mahak hui adu lawgani haina hairami. Pana chaba thakpa watrabaso hairakliba posak adudi piba ngamloidaba maramna mahak hui adubu pithokpada tarami. Asukuina chahi kaya chupna leminaraklaba hui ase lamlanba atopa nupa ama hektada pithokpa haibase masana masabu yajaninglamde. Adubo upaidi leiramde. Nupa aduna hui adu puramdaida mahakna hui aduga michanaba ngamdraduna mamai adu phat leithokhirami.
ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯕ ꯁꯛꯐꯝꯗ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯊꯥꯡꯂꯛꯄꯒ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯒ ꯌꯦꯡꯍꯧꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯨꯏꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒ ꯃꯤꯠꯆꯥꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯠꯂꯤ꯫ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯣꯟꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯀꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯨꯏ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯥꯞꯅꯕꯗ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕ ꯃꯤꯇꯣꯞ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯠꯅꯤꯡꯗ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯆꯨꯞꯄ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯔꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯂꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯀꯔꯕꯥꯔꯋꯥꯂꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯎꯠꯀꯅꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯖꯤꯕ ꯄꯥꯟꯕ ꯁꯥꯁꯤꯡꯗꯗꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯎꯠꯄ ꯍꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯨꯏ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨ ꯅꯧꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯍꯨꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯔꯦ꯫ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯆꯌꯣꯜ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯅꯨꯡꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯖꯥꯅꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯃ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯈꯔ ꯃꯥꯡꯂꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯇꯥꯡꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯑꯃꯅꯤ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯌꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯎꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯄꯣꯠꯇꯨ ꯎꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯂꯒ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯖꯤꯕ ꯄꯥꯟꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯂꯧꯇꯥꯡꯁꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯈꯤꯗꯨꯅ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯏꯊꯛ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯍꯨꯏ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯨꯏꯁꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯁꯤꯅꯗꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯨꯅ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝꯒꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯒ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯨꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯜꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯎꯅꯥ ꯑꯀꯪꯕ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯈꯣꯔꯖꯩ ꯑꯃꯅ ꯎꯅꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯄꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯨ ꯅꯤꯡꯕ ꯍꯨꯏꯅꯤ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯁꯤ ꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯨꯏꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯔꯞ ꯇꯧꯕ ꯂꯪ ꯑꯃꯅ ꯀꯤꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯃꯪ ꯇꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯨꯏ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯄꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯨꯗꯕꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯨ ꯍꯟꯊꯔꯦ꯫ ꯍꯨꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯝꯂꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯇꯨ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯟꯊꯗꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯕు ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯅꯦꯛꯂꯒ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯂꯕꯁꯨ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯕ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯪꯗ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯑꯄꯥꯕ ꯂꯪ ꯑꯃꯅ ꯀꯤꯈꯤꯕ ꯎꯅꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯇꯥꯍꯧꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯆꯦꯜꯂꯛꯈꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯅꯥ ꯑꯃ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯏꯈꯤꯕ ꯎꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯈꯤ꯫ ꯄꯦꯟꯗꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯁꯥꯍꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯣꯡꯈꯤꯕ ꯃꯤꯀꯞ ꯈꯣꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯁꯤꯡꯖꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯩꯔꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯦ, ꯅꯣꯡ ꯈꯥꯛꯄ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯄꯨꯝꯃꯝ ꯃꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯊꯪꯕ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯅꯣꯡꯖꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯦꯛ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯉꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯤꯡꯁꯥꯁꯣꯔꯗ ꯈꯣꯡꯈꯤꯕ ꯅꯥꯍꯦꯈꯣꯜꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯈꯣꯜꯗ ꯇꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯇꯥꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃꯗ ꯂꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫